Issin TV. Tamacahut neɣ tamɛayt uṣeyyaḍ d uɛefrit. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamɛayt-iw ad telhu, ad tiɣzif annect usaru. Ad ttɛawaden-d zik, zik maḍi, illa yiwen uṣeyyaḍ, netta akked tmeṭṭut-is d tlata warraw-is, ttidiren deg uxxam ugerbi, deg yiwet n taddart d tameẓyant rrif n lebḥer. Učči-nsen neɣ lmakla-nsen, d ayen i d-itteṣṭad d iselman deg lebḥer. Ticki feḥmin lḥut ɛyan deg-s, ad izzenz ayen i d-iseṭṭaḍ, ad d-yaɣ s idrimen-nni ayen nnaṭen, ɣas akken f lḥut ay dumen. D acu kan, ṣṣyada-nni-ines tettruḥu d ussan. Llan wussan ad d-yawi lxir d ameqqran, llan wussan ittuɣal-d akken s ifassen-is. Akken akken, lammi d yiwen wass, tkeffeḥ fell-as, ur d-iseṭṭaḍ acemma. Mmi-s n lebḥer ur d-iddi deg tṣennart-is. Ladɣa ma ur d-iseṭṭaḍ ara, netta akked tmeṭṭut-is d tlata warraw-is ad qqimen ass-nni n laẓ. Xersum ussan akk ineggura, ur tufiḍ d acu d-itteṣṭaḍ. Mi ur d-yuɣal ara axxam s ifassen-is, ad d-yuɣal s yiwet n tḥitawt kan akka d tameẓyant. Ibda meskin yettayes f sin ifadden-is. Tikkelt-agi iwta taṣennart-is, mi tt-id-issuli, issuli-d aqjun yemmurṭes, yemmut deg waman. Uh, ata zzher amcum! Iɛawed yiwet taṣennart-is ɣer waman, issuli-d tackart teččur d ibeqrajen. Iɛedda iṭeyyer-itt s zzɛaf. Irwa meskin asukcet, ittmeslay akked iman-is. Inna-yas: "Amek ara xedmeɣ tura? Aweqt ara tfak fell-i ccedda? Ansi ara d-awiɣ lɛic i warraw-iw?" Iɛawed iṭeyyer taṣennart-is tis tlata iberdan. Tikkelt-agi, issuli-d tabuqalt tewsex teẓẓenǧer. Ẓẓenǧer d ṣṣdid-nni n nnḥas immugen d aḥcayci, d azegzaw am rrbiɛ. Deg tama ufella imi-s, teqfel s yiwet n tadint tesɛa tira neɣ leketba ur tt-ifhim ara. Ittḥukku-tt, issirid-itt, lammi yekkes akk ẓẓenǧer-nni, tban-d d tawraɣt tettfeǧǧiǧ, aziɣ n ddheb. Argaz Ṛebbi imir deg lferḥ-nni ineggez ɣer igenni. Iqqar-as: "Alḥemdulillah, alḥemdulillah, iferrej-d Ṛebbi. Atan wass-a d ass aseɛdi fell-i d warraw-iw. Irzeq-aɣ-d Ṛebbi meqqar." Irwa ixeẓẓer ɣer tbuqalt-nni. Inna-yas: "Waqila yella kra zdaxel. Wellah alma ldiɣ-tt ama ẓriɣ d acu illan." Ikkes-as tadint neɣ asafes, issejbaw. Taswiɛt kan teffeɣ-d deg-s ddexxan d amellal yettali d asawen. Ittnejmaɛ deg yigenni lammi d-immug d yiwen n leɛǧeb Ṛebbi annect-ilat. Aziɣ d aɛefrit i izedɣen deg tbuqalt-nni. Aṣeyyaḍ-nni meskin teṭṭef-it tergagit deg ddhican. Yuggad mačči d kra, issusem kan ur d-inna awal. Inṭeq uɛefrit-nni, inna-yas: "Tura ad k-nɣeɣ, tura ad awiɣ lemniyya-k." Aṣeyyaḍ-nni meskin ur s-iqqim kra, itettru, inna-yas: "Iwacu ara yi-tenɣeḍ? D acu i k-xedmeɣ yeɛni?" Irra-yas-d uɛefrit-nni, inna-yas: "Imi teldiḍ tabuqalt-nni, tura ad k-nɣeɣ. Xtir kan amek ara temmteḍ. Tebɣiḍ ad k-xenqeɣ s ifassen-iw neɣ ad k-ṭeyyreɣ lebḥer ad k-ičč lḥut d waman?" Inna-yas uṣeyyaḍ-nni: "Ini-yi-d d acu i k-xedmeɣ." Irra-yas-d uɛefrit-nni, inna-yas: "Ad k-d-iniɣ." Inna-yas: "Agellid iɛefriten isɛa yelli-s d tuzyint. Inna-yas: Qesdeɣ ad tt-melkeɣ, ad tt-aɣeɣ, meɛna ɛelmeɣ ur yi-teṭṭar ara. Ɛeddaɣ xeṭfeɣ-tt-id, wwiɣ-tt-id ɣer lebḥer. Lameɛna baba-s, agellid iɛefriten, yefqeɛ fell-i nezzeh. Iṭṭef-iyi-d, iger-iyi-d zdaxel n tbuqalt-agi. Ḥeṣleɣ zdaxel, ur zmireɣ ad d-ffɣeɣ, imi tt-id-iqfel s tadimt deg wacu i yura yisem-is. Sliɣ-as-d mi yi-d-inna: Imi tḥemmleḍ lebḥer ay aqjun, qqim ihi ad tkemmleḍ akk tudert-ik zdaxel-is. Ad tettru tura dinna, ah." Iṭeyyer-iyi-d akken zdaxel n tbuqalt-nni ɣer waman. Qqimeɣ imir dinna ussan d ssmanat, sɛiɣ asirem, ṭemɛeɣ ad yi-d-isellek ḥedd kra n wass. Fkiɣ lɛahd iman-iw, win i d-isellken deg lḥebs n tbuqalt-agi, alma rriɣ-t d agellid, d sselṭan. Ɛeddan akken fell-i 100 iseggasen. Lqern yiwen ur yi-d-issufeɣ. Nniɣ-as tura win i d-issufɣen, alma rriɣ-t d ageldun. Ittusemma d imṭebber, lameɛna ur iwwiḍ ara d agellid, d leprens. Ɛeddan akken 200 iseggasen. Sin leqrun yiwen ur yi-d-issufeɣ. Mazal sɛiɣ asirem. Qqareɣ-as win i d-issufɣen tura, ad t-rreɣ d amerkanti imerkantiyen. Rnan ɛeddan-d fell-i 300 iseggasen, tlata leqrun yiwen ur yi-d-issufeɣ. Zeɛfeɣ imir nezzeh, ggulleɣ win i d-issufɣen tura alma nɣiɣ-t ama wwiɣ leɛmer-is. Atan tessufɣeḍ-iyi tura kečči, tura ad k-nɣeɣ. Nniɣ-ak xtir amek ara temmteḍ, ur yettɛeṭṭil ara. Irra-yas-d uṣeyyaḍ-nni. Inna-yas: Akka ɛad mmuteɣ, mmuteɣ, sɛiɣ yiwen useqsi, bɣiɣ ad yi-d-terreḍ fell-as. Inna-yas uɛefrit-nni: Ad k-d-rreɣ, aha ɣiwel seqsi-d, ur yettɛeṭṭil ara. Inna-yas uṣeyyaḍ-nni: Tenniḍ-d belli lliɣ zdaxel n tbuqalt-agi. Ini-as: "Nekk atan ur zmireɣ ara ad amneɣ kečč annect-ila-k deg yigenni, amek i tkecmeḍ zdaxel n tbuqalt? Afus-ik kan ur tt-ttawit ara. Sken-iyi-d tura amek i telliḍ zdaxel." Aɛefrit-nni ixuṣ deg tḥerci. Irra-yas-d s zzɛaf: "Tura ad k-d-ssekneɣ." Ibda yettuɣal d ddexxan d amellal akken i d-iffeɣ, ittnejmaɛ kra, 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 alammi yekcem zdaxel n tbuqalt. Aṣeyyaḍ-a imir iddem tadimt-nni s temɣawla, iqfel-as-tt. Inna-yas uṣeyyaḍ-nni: "Ah, ṭṭfen-k tura ifassen-iw, ah? Tura ad k-rreɣ waman ad ternuḍ 300 iseggasen nnaṭnin. Raju ma d-yas yiwen imir ad k-d-isellek. Akka i k-yehwa." Ittarra-yas-d uɛefrit-nni imir zdaxel n tbuqalt. Inna-yas: "Ttxil-k, serreḥ-iyi-d, serreḥ-iyi-d, ad k-rreɣ d amerkanti imerkantiyen." Irra-yas-d uṣeyyaḍ-nni, inna-yas: "Ay terreḍ d amerkanti, tebɣiḍ ad yi-tenɣeḍ?" Irra-yas-d uɛefrit-nni: "Suref-iyi, ɛuhdeɣ-k a lukan ay tessufɣeḍ tikkelt-ayi alma rriɣ-k d amerkanti imerkantiyen, sufeɣ-iyi-d kan." Ixemmem akka cwiṭ uṣeyyaḍ-nni, inna-yas: "Waqil ittbin-iyi-d dayen yennecɛaf." Iɛedda ildi-yas tadimt-nni, itteffeɣ-d d ddexxan d amellal kra kra, yettali d asawen lammi yemmug annect-ila-t deg yigenni. Aɛefrit-nni iddem imir tabuqalt-nni s lemɣawla, iṭeyyer-itt ɣer waman. Inna-yas: "Tanemmirt-ik d tameqqrant, d lmuḥal ad ttuɣ lxir-ik. Aya tura ḍfer-iyi-d." Aɛefrit-nni iddem-d aṣeyyaḍ-agi, israfeg seg-s ɣer igenni, iṭal-d ddaw-as, tban-as-d temdint tezzin-as-d leṣwar. Lammi sɛeddan, banen-as-d idurar. Iban-asen-d imir yiwen n lebḥer d awesɛan d acebḥan. Aman-is d izegzawen, txelṭ-ihen tewreɣ amzun d ddheb. Lammi d-rsan ɣer lqaɛa, inṭeq uɛefrit-nni, inna-yas i uṣeyyaḍ, inna-yas: "Lebḥer-a yeččur d iselman d icebḥanen, ṣṭad f iman-ik ayen i k-yehwan, aql-in zdat-k." Aṣeyyaḍ-nni imir igra ɣer waman, ur iɛeṭṭel ara iṣṭad-d tlata tḥitawin d ticebḥanin. Yiwet d tazeggaɣt, tayeḍ d tamellalt, tayeḍ d tawraɣt d tadehbit. Inna-yas imir uɛefrit-nni i uṣeyyaḍ: "Ruḥ tura awi tiḥitawin-a, efk-as-tent i sselṭan, mi ara tent-iwali ad s-ɛejbent, ad k-d-ifk xilla yedrimen." Akken kan i d-ifukk uɛefrit-nni awal-is, yuɣal d ddexxan yir tezzegzew d tewreɣ, ikcem imir deg lqaɛa ddaw tmurt ur d-iban ara. Iruḥ imir uṣeyyaḍ-nni, yewwi-yas lḥut-nni i sselṭan. Sselṭan mi yeẓra tlata tḥitawin-nni, yeqqim inɛaǧab, yewhem deg ccbaḥa-nsent. Ixelleṣ-it-id, ifka-yas-d takemmust n ddheb. Tiḥitawin-nni ifka-yas-tent imir i uṭebbax-is, inna-yas: "Ruḥ seww-aɣ-tent-id, d tiyi ara ččeɣ ass-agi." Ma d aṣeyyaḍ-nni, iɛewweq anda ara issers lferḥ-is. Deg wasmi d-ilul ɣer ddunit ur inwa ad isɛu annect-a n cci. Iddem-d imir kra n twiztin, iqṭa-d seg-sent. Iččur-d acwir d lqeṭyan deg kra yellan d lxir, d awren, d aksum, lxeḍra, tiɛeqqayin, d kra wayen bninen. Iṭṭef-d abrid-is s lemɣawla ɣer uxxam, iɣṣeb aweqt ara yaweḍ ad d-issefreḥ at uxxam-is d warraw-is. Xersum at uxxam-is ččan ṛwan, d ass-nni d amenzu deg tudert-nsen i ṭṭsen akken ur lluẓen ara. Mala d aṭebbax-nni n sselṭan, iddem-d tiḥitawin-nni, issared-ihent, issers-ihent f tmes ad d-wwent. Taswiɛt kan iffeɣ-d zzay-sent ddexxan. Ddexxan-nni ittizegziw, ittiwriɣ, tban-d zzay-s tmeṭṭut d taɣribt, yiwen ur tt-issin deg lqeṣr-nni n sselṭan. Tessawel-d, tesseqsa-d tiḥitawin-nni. Tenna-yasent: "Tfukkemt leqdic-nwent?" Tiḥitawin-nni ur d-ssawlent ara. Kra n teswiɛt kan akka tɛawed-asent-id aseqsi, refdent-d iqerray-nsent, ssawlent-d: "Dayen, dayen nfukk, tura aql-aɣ nestaḥla." Tameṭṭut-nni imir tuɣal akken i d-tusa, tuɣal d ddexxan yir tezzegzew d tewreɣ, kulci yennerfaɛ ur d-iban ara. Imir imir kan, ata yekcem-d sselṭan ɣer tmeṭbext-nni, yesseqsay aṭebbax-is. Inna-yas: "Anda llant tḥitawin-ayini? Ɛjel, ɣiwel, sers-d ad ččeɣ, atan lluẓeɣ." Aṭebbax-nni yerra-yas-d awal. Inna-yas: "Tiḥitawin-a ur tzemmreḍ ara ad tent-teččeḍ a sidi sselṭan." Iḥka-yas-d imir ayen iẓra, imeslay-as-d ɣef tmeṭṭut-nni taɣribt d tḥitawin amek i d-ssawlent. Sselṭan imir yeqqim yewhem. Inna-yas: "Ilaq ad ẓreɣ tameṭṭut-ayini." Iceyyeɛ imir ɣer uṣeyyaḍ-nni ad d-yas. Iṭleb-it, inna-yas: "Ad yi-d-tawiḍ daɣen tlata tḥitawin am tidak i d-tewwiḍ akken yakan." Iruḥ iwwi-yas-d tlata tḥitawin am tmezwura-nni swaswa, tazeggaɣt d tmellalt d tewraɣt tadehbit, ifka-yas-tent i uṭebbax-is, inna-yas: "Ax seww-ihent-id tura yakan." Akken yeḥḍer din uṣeyyaḍ-nni, ixelleṣ-it, ifka-yas takemmust n ddheb. Akken kan i yessers uṣeyyaḍ-nni tiḥitawin-nni f tmes ad d-wwent, akken zdat sselṭan d uṣeyyaḍ-is ṭṭallayen. Cwiṭ kan yeffeɣ-d ddexxan deg tmes-nni d azeggaɣ d awraɣ. Tikkelt-agi iban-d zzay-s urgaz mačči d tameṭṭut, acekkuḥ-is d azeggaɣ. Inṭeq isteqsa tiḥitawin-nni, inna-yasent: "Ma tfukkemt leqdic-nwent?" Rrant-as-d, nnant-as: "Dayen, dayen nfukk, tura aql-aɣ nestaḥla." Swaswa akken i teḍra i tḥitawin-nni timenzuya. Argaz-nni imir bu ucekkuḥ-nni azeggaɣ iṭeyyer tiḥitawin-nni ɣer tmes, yuɣal-d netta daɣen d ddexxan ger tzegzewt d tezweɣ, nnerfaɛen ur d-banen ara. Sselṭan imir iqqim icerreɛ allen-is, iggugem ɛerqen-as lehdur. Inna-as: "Awah, wayi mebla ccek d ssḥur." Kra n cwiṭ kan iqqel iṭall-d ɣer uṣeyyaḍ-nni. Inna-yas: "Tura ɣ-d-tiniḍ ansi i tent-id-tewwiḍ tḥitawin-ayi." Irra-yas-d uṣeyyaḍ-nni, inna-yas: "Ṣeyydeɣ-tent-id deg lebḥer umalu deffir idurar-ihin, anda llan waman i texleḍ tzegzewt d uwraɣ adehbi." Sselṭan yesteqsa yiwen n waklan-is, inna-yas: "Ma la tessneḍ amkan-ayi i d-inna akk uṣeyyaḍ-ayi?" Irra-yas-d wakli-nni, inna-yas: "Ddumeɣ ttɛeddiɣ-d ɣef temnaḍt-ayi i d-iḥka akka. Meɛna ayen i d-iqqar akka-yi aman d izegzawen ixleḍ-ihen uwraɣ adehbi, ur t-ẓriɣ ara deg leɛmer-iw." Sselṭan yuɣal-d almi d aṣeyyaḍ-nni, isteqsa-t, inna-yas: "Ma la tzemreḍ ad tedduḍ did-neɣ, ad ɣ-tessekneḍ abrid?" Sselṭan iheyya-d iman-is, iwwi did-s irfiqen-is, ruḥen ṭṭfren deffir uṣeyyaḍ-nni, bdan tikli. Ddan, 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 lammi zegren akkin i wedrar, jban-d f lebḥer-nni azegzaw imi yexleḍ uwraɣ adehbi. Muqlen akka ɣer lebḥer, ẓran-d dinna lḥut-nni acebḥan yewwi leɛqel-nsen. Xersum sselṭan iwwi-d akka kra n yerfiqen-is, teddun ttezzin-d i umkan-nni i wakken ara t-issinen, lammi d-ufan yiwen n wexxam d ameqqran d acebḥan, yebna s wedɣaɣ d azeggaɣ, ɣef leṭruf-is zzint-as-d tebḥirin, ama ɣas i cebḥent s tǧeǧǧigin i d-imɣin zzi-s. Mi s-d-dewwren akk i wexxam-nni, ufan-d tawwurt-is teldi, aɛessas ulac. Sṭebṭben deg tewwurt, ɣran, yiwen ur d-irri awal. Yerra ṭṭar i sselṭan yekcem s lemḥadra. Yufa axxam-nni zdaxel ifeṣṣel yecbeḥ, llah llah. Yufa acḥal n texxamin d ticebḥanin d tiqnuncanin, ṭṭiqan-nsent d iɛlayanen. Taswiɛt kan isla-d i ṣṣut iqqar-as: "Bɣiɣ ad mmteɣ, d ayen ɛyiɣ deg tudert-ayi ttidireɣ." Sselṭan-nni yesmeḥsis ansa d-ikka ṣṣut-ayi. Ibda yessutur, yettqellib fell-as deg texxamt ɣer tayeḍ, almi yewweḍ ɣer texxamt taneggarut, dinna i d-yufa yiwen d ilemẓi yeṭleq deg lqaɛa, isbur neɣ yedla abernus i yiḍarren-is. Akken i yessejba fell-as, yeẓra-t-id kan ilemẓi-nni, yenṭeq. Inna-as: "Ɛelmeɣ kečč i d agellid, d acu kan suref-iyi a sidi sselṭan, ur zmireɣ ad zdiɣ lqedd-iw ad beddeɣ." Yerra sselṭan afus-is, ikkes-as-d taduli-nni f iḍarren-is. Yufa iḍarren-is neṭṭen, mmugen d yiwen weṭruc, yiwen weblaṭ d ameqqran, d aselban, d amellal. Innexṭaf yedhec. Inna-as: "D acu d wayi? Amek akka iḍarren-ik d ablaṭ? Amek i d-ssawalen iḥitawen deg lebḥer-ayi-nwen? Amek i d-tetteffeɣ tmeṭṭut neɣ argaz s ucekkuḥ d azeggaɣ deg tmeṭbext-iw? Amek i ttmeslayen akked iḥitawen umbeɛd ad uɣalen d krurulli? Bɣiɣ tura i yi-d-tesfehmeḍ tadyant-nnun." Irra-yas-d ilemẓi-nni. Inna-yas: "Qqim-d a sidi sselṭan zdat-i, ad k-d-ḥkuɣ, ad k-d-mluɣ kra yellan." Inna-yas: "Tamnaḍt-ayi deg wacu i d-tersiḍ akka tufiḍ-tt-id texla, tella d yiwet n tmurt d tacebḥant, teɛmer, drus n tmura kan i tt-yifen. Baba fell-as d agellid, nekki d ageldun. Lemmi d asmi yemmut baba, uɣaleɣ d nekki d agellid. Xersum uɣeɣ yiwet n tmeṭṭut, yefka-yas-d Rebbi ccbaḥa d rrafɛa. Lameɛna teɣder-iyi, ufiɣ-d aziɣ ur yi-teḥmil ara, i tḥemmel d sselṭna. Ma d ul-is, iqqen ɣer wul yiwen n waklan-is. Lemmi d-faqeɣ i tedyant-ayini, yeffeɣ-iyi leɛqel, zeɛfeɣ nezzeh. Deg zzɛaf-nni, griɣ wakli-nni, fkiɣ-as tiyita d tameqqrant. Ur t-nɣiɣ ara, meɛna yečča-tt seg uṭar-is, ur yezmir ad iddu seg-s. Tameṭṭut-iw imir mi twala akken, tebda-tt-id lgernina. Ur ɛlimeɣ ara ziɣ tessen ssḥur. Terra-yi imar iḍarren-iw d ablaṭ akken twalaḍ. Lameɛna sidi sselṭan mačči d aya kan. Mazal ur teqniɛ ara s wayen i texdem. Texdem lmuḥal s ssḥur akked tteɛjija. Lemmi d-banen tlata idurar ur llin uqbel, yerna yeffeɣ-d gar-asen lebḥer, zzi-s tizegzewt d tewreɣ akken twalam. Mala d lɣaci i llan ttidiren zedɣen deg tmurt-iw, tmesx-iten, terra-ten d iḥitawen, d widak ay teẓrim ssawalen-d. Imi ara teffɣeḍ deg uxxam-agi ameqqran, ad tafeḍ deg tebḥirt yiwen uxxam d amellal d ameẓyan. Din i yella wakli-nni f acu i k-d-mmeslayeɣ akka. Ittɣamay f lqaɛa kan, ur izmir ad iddu s uṭar-is, tesfiqiḍ imir fell-as txeddaɛt-nni kul ass. Sselṭan imir mi d-isla akk i waya, yezɛef, yefqeɛ. Ixemmem akka cwi, ikker. Iruḥ ɣer uxxam-nni yellan deg tebḥirt, yufa dinna akli-nni yettekka fell-as, inɣa-t. Mi t-inɣa, ikkes-as-d abernus-is i wakli-nni, ilsa-t netta, ma d akli-nni idemmer-it, yewwet-it ddaw ssrir, iffer-it. Yuli imir f wusu yeṭleq, iɣumm-d f wudem-is ur d-ittbin ara. Tɛedda kra n teswiɛt kan akka, atta tesfaqed-d tseḥḥart f wakli-nni. Tettɣil mazal-it d netta i iṭelqen f wusu. Testeqsa-t-id, tenna-yas: "Ma la testaḥlaḍ?" Irra-yas-d sselṭan awal akken ddaw uɣumm. Tenna-yas: "Wellah ma staḥlaɣ, yenza fell-i yiṭes." Ur yeǧǧi ara sselṭan s iɣewwiten d leɛyaḍ f iḍarren-is mi yuɣalen d ablaṭ, itettru kan. Tɛedda truḥ ɣer sselṭan-nni, teddem-d tabuqalt n waman, teɣra-d fell-asen ttehjiǧat, tesmar-ihen f uṭar-is, uɣalen-d akken llan, izdi lqedd-is, ibedd f iṭarren-is. Tuɣal-d imir almi d akli-nni, netta ladɣa yemmut, d sselṭan i yeṭṭsen deg umkan-is akken i d-nenna. Nni-as: "I tura testaḥlaḍ, atan kkseɣ-ak aɣbel." Nni-as: "Teqqel ar din, mali imezdaɣ n tmurt akken i d-ifka Rebbi uṭṭan-nni d imeṭṭawen mi yuɣalen d iḥitawen kifkif." Iḍes-nni yenza, yenza. Tɛedda truḥ ɣer lebḥer-nni azegzaw imi yexleṭ uwraɣ adehbi, teddem-d takemmict n waman, teqra-yasen-d kra n lehdur kan akka n ssḥur d ttehjiǧa, tenbeddal teswiɛt. Aman-nni nnerfaɛen, tuli-d temdint annect-ilatt d tacebḥant akken tella uqbel, akken daɣen yuɣalen iḥitawen-nni merra d imdanen akken llan uqbel. Uzzlen s lferḥ d ameqqran ɣer yexxamen-nsen, ɣer tebḥirin-nsen, ɣer leqdic-nsen. Tuɣal-d daɣen tselṭant-ayi ɣer wakli-nni akken tenwa. Nni-as: "Ha-t-an tura kkseɣ-ak akk iɣeblan. Tufiḍ iman-ik tura?" Nni-as: "Ih, tura d tidet ufiɣ iman-iw." Nni-as: "Ttxil-m qerreb-d kan acemma ɣur-i, ad ttekkiɣ ɣef tayet-im ad qeɛdeɣ iman-iw." Netta tuɣ iddem-d ajenwi deg ufus-is. Akken kan i tettqerreb ɣur-s, ikemmec-itt-id s lemɣawla. Ur s-iɛelli ara akk listaɛ amek ara tḥerrek. Iddem-d ajenwi-nni yettekka fell-as, izla-tt deg tmeẓẓuɣt ɣer tmeẓẓuɣt. Iserreḥ-as imir teɣli ɣer lqaɛa, tettxbibiḍ, teɣreq deg idammen-is lammi tessufeɣ ṛṛuḥ. Yuɣal-d imir ugellid-ayi ɣer ugellid-nni ilemẓi, nni-as: "Kker zdi lqedd-ik ad tḥekmeḍ tamurt-ik. Tameṭṭut-ik taseḥḥart taxeddaɛt dayen yewweḍ lajel-is." Ihi akka i d-yuɣal leḥkem ɣer ufus-is tikkelt nnaṭnin, imi yuklal, sin igelliden-ayi akked ugdud-nsen uɣalen d imdukal, ma d aṣeyyaḍ-nni yuɣal d amerkanti, ittidir netta akked twacult-is deg lxir d ameqqran, laẓ deg wass-nni ɣur-sen ur d-yuɣal. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen mi tellim did-neɣ almi d taggara n temɛayt-ayi neɣ n tmacahut-ayi, ssarameɣ ad tili teɛjeb-awen, tesɛeddam tiswiɛin yelhan, ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked s l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ṣaḥa remṭan-nwen, neǧǧa-yawen lehna.